Кӗрхи ӑшӑ салам сире, юлташсем! Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, тантӑшсем! Тинех ачасен вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Эфирта ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм. Студире яланхи пекех эпир, Таня Патшина тата Давид Портнов, ҫамрӑк корреспондентсем. Ҫуллахи кану хыҫҫӑн туссемпе тӗл пулма эпир питӗ хавас. Паянхи кӑларӑмра акӑ мӗн ҫинчен каласа парӑпӑр. Батарейка, тӗрлӗ савӑт хупписене пуҫтараҫҫӗ. Шупашкарти 111-мӗш ача сачӗнче экологи хастарӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Арҫын ачасемпе пӗртан Тӑвай салинчи Лиза Федорова футбол выляссипе ҫитӗнӳсем тӑвать. Ирхине ҫывӑрас килет, ҫӗрле ыйхӑ килмест. Шкул пурнӑҫне хӑнӑхас тесен мӗн тумалла тата ытти те. Меллӗ вырнаҫса лартӑр-и? Сенкер экран сассине ӳстертӗр-и? Эпир пуҫлатпӑр! Истори, биологи, географи. Таня, мӗн ара пулчӗ? Ой, эпӗ саспа каларӑм-и? Каҫар, ыран шкулта мӗнле уроксем пулассине аса илсе ларатӑп-ха. Пиллӗкмӗш класа куҫрӑм вӗт, пиллӗкмӗш. Ку пысӑк ҫитӗнӳ, саламлатӑп. Эпӗ вара кӑҫал ҫиччӗмӗшне каятӑп. Сана хӑваласа ҫитес тесен манӑн пӑтӑ нумай ҫимелле-ха. Таня, эсӗ хӑв пӗрремӗш класа кайнине астӑватӑн-и? Паллах, ун чухне мана анне ҫӳҫе пысӑк бантиксемпе илемлетнӗччӗ. Манӑн вара, пӗлетӗн-и, часрах вӗренме пуҫлас килетчӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут парта хушшине ларнисем те сан пекех, Таня, мӑн ҫиччен ӗмӗтленеҫҫӗ-ши вӗсем кун ҫинчен малалла? Кӑҫал пирӗн ҫӗршывра пӗрремӗш класа 2 миллиона яхӑн ача кайнӑ. Вӗсенчен 17 пин ытларахӑшӗ Чӑваш Енрен. Вӗсем пирӗн рете кӗнӗшӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Шкулта ҫамрӑк туссене вулама, шутлама, ҫырма, юрлама вӗрентӗҫ. Хальлӗхе пӗрремӗш класс ачисен хӑнӑху тапхӑрӗ пырать. Эп ирхине ҫиччӗре тӑрап. Пирӗн кашни кун виҫӗ урок. Ман шутлама вӗренес килет. Ӑслӑ пулас килет. Эпӗ Ростик ятлӑ. Эпӗ вулама пӗлеп. Учиться всегда пригодится. Шкулта хитре мана килӗшет. Ман парикмахер пулас килет. Эпӗ аппана прическа тӑвап. Мана шкулта питӗ килӗшет. Эпӗ визажиста пулап. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, чылай шкулта пӗрремӗш класс ачисене 5, 4, 3 паллӑсем вырӑнне ҫӑлтӑрсем, тӑваткалсем е виҫкӗтеслӗхсем параҫҫӗ. Вӗсене пӗчӗккисем ӑмӑртсах пуҫтараҫҫӗ. Эсир пӗлнӗ-и-ха, юлташсем, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗрлӗ ҫӗршывра тӗрлӗ вӑхӑтра пуҫланать. Эпир, Раҫҫейре пурӑнакансем, авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкула каятпӑр пулсан, Бразилире тата Аргентинӑра нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче, Таиландра ҫу уйӑхӗнче, Скандинави ҫӗршывӗнче ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗнче парта хушшине лараҫҫӗ. Кӗркунне-и, хӗлле-и, ҫуркунне-и, ҫулла-и – ку пӗлтерӗшлӗ мар. Чи кирли – эпир пурте вӗренме туртӑнни. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Давид Портнов. Кӗҫӗн, вӑтам, аслӑ класс ачисем те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хавас. Кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех тунтикунсерен шкулсенче пӗлтерӗшлӗ ҫинчи калаҫар ятлӑ ятарлӑ уроксем иртеҫҫӗ. Мана вӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Канаш хулинчи 11-мӗш шкулта йӗркеленӗ класс сехечӗсене ҫитсе килчӗ. Халӗ Лилия Львова ҫамрӑк корреспондента сӑмах парар. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх тунтикунхи пӗрремӗш урок. Канашри вунпӗрмӗш шкулти классенче Раҫҫей гимне юрланинчен пуҫланчӗ. Хальхинче калаҫу теми те Тӑван ҫӗршывпа ҫыхӑннӑ. Ачасем улӑх-ҫыранлӑ, вӑрманлӑ, тӗрлӗ юхан шывпа пуян Раҫҫей ҫинчен ытларах пӗлеҫҫӗ. Раҫҫейре тем-тем те тума пулать, вӗренме, таҫта та кайма пулать. Эп хальлӗхе ку республикӑра кӑна пулнӑ, нуман тата тата нумай ӑҫта кайса курас килет. Ман шухӑшпа ҫын пек калаҫусем питӗ кирлӗ. Эпир вӗрентекенсемпе калаҫатпӑр, вӗсем пире вӗрентеҫҫӗ. Ку урокра эпир патриот пулма вӗренетпӗр. Тӗл пулура ҫул ҫӳревсем ҫинчен те сӑмах пуҫарчӗҫ. Чылайӑшӗн Раҫҫей тӑрӑх тӗнче касса ҫӳрес ӗмӗт ҫуралчӗ. Вӗрентекенсен шучӗпе пӗлтерӗшли ҫинчен калаҫни ачасене тӗрӗс воспитани пама пулӑшать. Ман шутпа усси пурах. Мӗншӗн тесессӗн вӗсен йӗрки те урӑхларах. Оценка лартмастпӑр. Вӑл ҫав пирӗн 40 минут пыраҫҫӗ уроксем. Ҫав 40 минут хушшинче ачасем вӗрентекенпе калаҫма, дискуссине кӗме, диалог мелӗпе ӗҫлеме май пур ытларах. Унсӑр пуҫне эпир патриотсем ӳстересшӗн, тӗрӗс тавракурӑмлӑ ачасем тӗрӗс ҫул ҫине тухчӑр тесе тӑрӑшатпӑр-ҫке-ха. Вӑл уроксемшӗн эпир тем тума та хатӗр пуль. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ҫӗнӗ пӗлӳ илме те, ӗмӗтсене пурнӑҫлама та май парӗ. Ҫуллахи кану хыҫҫӑн Канашри вунпӗрмӗш шкул ачисем ҫанӑ тавӑрса вӗренме хатӗр. Эпӗ иккӗмӗш сменӑра вӗренетӗп, ҫывӑрса тӑранатӑп. Ҫулла эпӗ лайӑх кантӑм, юлташсемпе вылянӑ пахчара, аннене пулӑшнӑ, асанне те. Эпӗ Улатӑрта, Шупашкарта пултӑм. Кукамая пулӑшрӑм. Пахчара ӗҫленӗ. Юлташсемпе вылянӑ. Ман кукамай Галина Долгова. Эп ӑна салам яратӑп. Ӳссен эпӗ ученый пуласшӑн математика тата алгебра енӗпе. Эпӗ математика тата географи юрататӑп. Ӳссен инженер пуласшӑн. Лайӑх. Эпир шыва кӗнӗ. Эпӗ юлташсемпе ялта вылянӑ. Мана физкультура предмечӗ килӗшет. Эпир унта чупатпӑр. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Татьяна Патшина. Таня, ҫуллахи кану хыҫҫӑн сана шкул йӗркине хӑнӑхма йывӑр мар-и? Ҫук, эпӗ ир тӑма юрататӑп. Ҫавӑнпа ҫӑмӑллӑнах уроксене ӗлкӗретӗп. Эпӗ вара ҫуллахи йӗркепех пурӑнатӑп. Ҫӗрле ҫывӑрас килмест манӑн, ирхине вара аран тӑратӑп. Мӗн тумалла-ши? Ҫывӑрма выртсан хӑвна сурӑх кӗтӗвне кайнӑ пек шухӑшласа ил. Унтан вара сурӑхӗсене шутлама пуҫла. Таня, эсӗ кулатӑн-и? Кулмастӑп, шутлетӗп ҫеҫ. Ман шутпа сана Максим Храмов ҫамрӑк корреспондент пулӑшма пултарать. Ҫак кунсенче вӑл Наталья Мешкова психологпа калаҫнӑччӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ачасемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те яваплӑ тапхӑр. Ир вӑранма кану хыҫҫӑн урок тума хӑнӑхма ҫӑмӑл мар. Шкул пурнӑҫне хӑвӑртрах таврӑнас тесен мӗн тумалла? Ҫакна психологран ыйтса пӗлӗпӗр. Ырӑ кун пултӑр. Канах нӗхнипе пире ирех вӑранма йывӑртарах. Будильникпе пӗрле хаваслӑн тӑрас тесен мӗн тумалла-ши? Чӑнах та ирхине лайӑх кӑмӑлпа тӑрас тесен ачан вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла, паллах, ҫывӑрса тӑранмалла. Тата ирхине ирех тӑрсан лайӑх шухӑшсене пуҫра тытма тӑрӑшмалла. Япӑх шухӑшсене сирсе ярса паян манӑн лайӑх кун, паян манӑн веҫех лайӑх пулать тесе шанӑҫ сӑмахӗсене калама пӗлмелле. Урокра 40-45 минут ларасси те хальлӗхе тӗрӗслев пек. Сехет йӗппине йӗрлеме чарӑнма мӗнле хӑнӑхмалла-ши? Ытларах ӗнтӗ пӗрремӗш класри ачасене шкулта ларма, уроксенче итлесе ларма йывӑртарах. Мӗншӗн тесен. Ача садӗнчен тухсан вӗсен ҫӗнӗ йӗркене, ҫӗнӗ вырӑна, учителе хӑнӑхмалла. Ҫавӑнпа та вӗсем, паллах, ывӑнаҫҫӗ, хӑшӗ-пӗрисен вара пуҫ та ыратать. Кун пек чухне ашшӗ-амӑшӗн ачасене поливитаминсем ӗҫтермелле тата чи курӑк ӗҫтерме тӑрӑшмалла. Хӑш чухне вара ачасене шанӑҫ сӑмахӗсене те каламалла. Эсӗ маттур, эпир санпа яланах пӗрле, эпир сана юрататпӑр тесе хавхалантармалла. Ачасен те хӑйсене шанма, хӑйсене пулӑшма пӗлмелле. Мӗншӗн тесен кӑмӑл-туйӑм вӑл яланах улшӑнать. Ирхине пӗр кӑмӑл-туйӑм, кӑнтӑрла вара урӑх кӑмӑл-туйӑм. Ҫавӑнпа та кун йӗркине пӗлсе тӑрса, ача хӑйне хӑй хавхалантарса чӑнах та пулӑшма пултарать. Пӗрремӗш класс ачисене мӗн сӗнме пултаратӑр? Пӗрремӗш класри ачасене ӗнтӗ мӗнле сӗнӳсем парас килет ман. Пӗрремӗшӗ вӑл яланах килӗшменнине ашшӗ-амӑшне каласа памалла. Тата учитель ӑнлантарнӑ чухне яланах тимлӗх кирлӗ. Учитель ҫине пӑхса, питӗ ӑнланса, ӑша хывса ҫак ӗнтӗ пӗлӳ илес кӑмӑлпа лармалла те каласшӑн эпӗ. Тавтапуҫ сире усӑллӑ калаҫушӑн. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнче кружоксемпе секцисене те ҫырӑнма манмалла мар туссем. Давид, эсӗ хӑв ҫырӑннӑ-и-ха? Паллах, эпӗ кашни ҫулах футбол выляма ҫӳретӗп, ҫӑмӑл атлетика секцине те ҫӳреп. Маттур! Тӑвай салинчи ачасем те питӗ хастар. Вӗсем спорт енӗпе аталанма, аль физкультурӑпа спорт шкулне ҫӳреҫҫӗ. Сӑмахран, Лиза Федорова футболла ӑста вылять. Вӑл Чулхулара иртнӗ ӑмӑртӑва та хутшӑннӑ. Лиза Федорова 12 ҫулта ҫеҫ-ха. Ҫамрӑк пулсан та вӑл футбол енӗпе Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче вылять. Хастар хӗрачана спортпа ашшӗ кӑсӑклантарнӑ. Манӑн атте вылянӑ футболла. Вара мана килӗшсе карӗ мӗнле, у мана кӑтартнӑ мӗнле вылямалла. Вара эп куртӑм та твайӗнче пур ҫемьеки спорт. Вара эп пуҫларӑм ҫӳреме. Футбол арҫын ачасен спорчӗ тенипе Лиза пач та килӗшмест. Ҫакна вӑл хӑйӗн вӑйӗпе тата хӑйлӑхӗпе кашни тренировкӑрах кӑтартма тӑрӑшать. Мана выляма йывӑр пулмарӗ, мана тренер вӗҫ кӑтартнӑ мӗнле вылямаллине. Эпӗ телевизорпа футбол куратӑп, вӗсене ҫӳретӗп. Юлташсемпе Хусана кайса килтӗм футбол курма. Чи асра юлнӑ вӑйӑ Лизӑшӑн Шупашкарти Олимп стадионӗнче иртнӗ. Ун чухне мечӗке уй варринченех тапса кӗртме пултарнӑ хӗрача. Ытларах вара ҫамрӑк спортсмена хӳтӗлекенре выляма килӗшет. Футбол илемлӗ вӑйӑ, палӑртать вӑл. Вылянӑ чухне футбол ҫинче ҫеҫ шухӑшламалла, пуҫра тек мӗн те пулмалла мар. Мана футбол питӗ килӗшет, ӳссессӗн эп ҫак енпе каясшӑн. Лиза тӗрлӗ хулари ӑмӑртусене те тухса ҫӳрет. Футбол вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене уҫма ӑна Тӑвай тӑрӑхӗнчи Аль спорт шкулӗн тренерӗ Сергей Михайлов пулӑшать. Хӗрачасемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах та. Вӗсем дисциплинӑна ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ, палӑртать вӑл. Пӑхан кӑшпӑр ачасене килеҫҫӗ пуҫламӑшӗнчен те заниматься тума. Мӗнле калас, тин пӗчӗккӗччӗ, ӳсеҫ те питӗ вӑйланса каҫ, савӑнтарать ҫав, то, что пӑрахмасть. Кӑшпӗрисем пулать пӑрахни те пур, каран килеҫ. Характер пур тӑкки ача вылять дальше. ФСКра пирӗн арҫын ачасем те, хӗрачасем те питӗ маттур. Эпир кӑҫал хӗрачасемпе лӑпкӑ полта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Арҫын ачасемпе дворовый футбол, кожаный мяч, икӗ возрастпа получается призовое место республикӑра. Спорт сывлӑха ҫирӗплетме ҫеҫ мар, туссем тупма та пулӑшать. Ҫакна Тӑвай тӑрӑхӗнчи хастарсем хӑйсен тӗслӗхӗпе кӑтартаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Лилия Львова тата Николай Скворцов. Лиза ҫине пӑхнӑ май хамӑн та футболла выляма вӗренес килсе кайрӗ. Халӗ мечӗк тапса выляма урамра та пулать. Лайӑх стадион кашни ял, хуларах пур. Анчах выляма тухсан та, ӑмӑртӑва хутшӑннӑ чухне те тирпейлӗх ҫинчен манмалла мар. Шыв пӗрле илсе тухатӑн-и, пӗр-пӗр апат-и, вӗсен юлашкисене пӗрле илсе каймалла е ятарлӑ савӑтсене пӑрахмалла. Ҫутҫанталӑка упрама пӗчӗкренех вӗрентеҫҫӗ. Пирӗн ҫамрӑк корреспондент Степа Григорьев та Шупашкарти 111-мӗш ача садне ҫитсе килчӗ. Халӗ ӑна сӑмах. Ребятки, добрый день! Здравствуйте! Ӑслӑ тӑмана ача пахчине ҫывӑхри ращаран вӗҫсе килнӗ. Вӑл пӗчӗккисем хӑйсене ҫут ҫанталӑкра мӗнле тытма пӗлнине тӗрӗслесшӗн. Унсӑрӑн кайӑк тусӗсене хӑй пурӑнакан вырӑна хӑнана чӗнеймест иккен. Телее, Шупашкарти 111-мӗш ача сачӗнче экологи хастарӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑкра туратсене хуҫма юраманнине, тавралӑха вӑрламалла маррине лайӑх пӗлеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫут ҫанталӑк питӗ пуян. Ӑна юратмалла, упрамалла. Ача сачӗнче «Эколята да школята» проект пурнӑҫланать. Унта хутшӑнса воспитательсем кашни ҫулах акцисем йӗркелеҫҫӗ. Тӗрлӗ савӑт хупписене ачасем садике илсе килеҫҫӗ, кунта вӗсене пуҫтараҫҫӗ. Усӑ курнӑ батарейкӑсене те ачасем ҫӳп-ҫап контейнерне кӑларса ывӑтма васкамаҫҫӗ. Вӗсем пӗчӗк пулсан та пысӑк сиен кӳме пултараҫҫӗ-ҫке. Пӗр батарейка 20 тӑваткал метр лаптӑка е 400 литр шыва наркӑмӑшлантарма пултарать. Экологине упрас тесе мӗн тӑватӑр? Пирӗн ача садӗнче кашни воспитатель ачасене экологи енчен тӗрӗс воспитани парас тесе питӗ анлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Кунсерен ачасене мӗншӗн экологине упрамаллине каласа паратпӑр. Тӗслӗхрен, тӗрлӗ акцисене хутшӑнатпӑр. Ырӑ хупӑллӑ акци пырать пирӗн садикре халь. Батарейкӑсене, усӑ курнӑ батарейкӑсене пуҫтаратпӑр. Каллех вӑл хула шайӗнчи акци. Республика шайӗнче иртекен акцисене те хутшӑнатпӑр. Хӗлле эпир ачасемпе, ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле хатӗрленӗ сырӑшсем Гузовский вӑрманне ҫакма каятпӑр. Ҫитес ҫула Чӑваш Енре экологине халалӗҫ. Ҫут ҫанталӑк тусӗсем халех тавралӑха хӳтӗлеме чӗнекен сӑвӑсемпе юрӑсем вӗренеҫҫӗ. Давайте, друзья, любую погоду будем беречь оную природу. И от любви заботовые наши станет земля и богаче, и краше. Ача садне юмахри сӑнарсем те час-часах хӑнана ҫӳреҫҫӗ. Пӗчӗккисемпе пӗрле вӗсем чӗрчунсемпе кайӑк-кӗшӗксене юратма, тавралӑха сыхлама вӗренеҫҫӗ. Берегите природу! Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Степа Григорьев тата Николай Скворцов. Туссем, эсир те хастар пулӑр. Хӑвӑрӑн хобби ҫинчен видео ӳкерсе пирӗн пата ҫитерӗр. Чи хастаррисене парнесем кӗтеҫҫӗ. Эпир сирӗн ӗҫсене хамӑрӑн кӑларӑмсенче те кӑтартӑпӑр. Шел те, пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленсе пырать. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те пирӗнпе ҫыхӑну тытӑр, интереслӗ хыпарсем ҫинчен пӗлтерӗр. Эпир хаваспах сирӗн тӑрӑха хӑнана килсе кайӑпӑр. Паянлӑха эпир Таня Патшина тата Давид Портнов сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр, ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!